Asinakudla. Akho mntu ofuna usinceda, sodla ntoni? Ye, sokuza kum namani komntu ongumama, sobona uba sithini. Sizame ngokuseka ngoku kungade kube leyithi. Xa uthi silizame ke ngoku sizoya kowuphumsa. Ndithetha uba ubhuti Sisana, ndithetha uba ubhuti Sisana asizame na ngoba wayengumngane kabhuti nje saphila. Nawe uyatsho wayengumngane kabhuti, wayengasongumngane. Uyasazi nje angasinceda. Qha thina masiye ukoyika, masizincame, sithole nomsebenzi. Sithole umsebenzi, siwuthole phi ngoku? Angasinike ubhuti Sisana. Noba silusa iigusha zakokwabo. Hayi ngeke, mna ndisemncinci, mna ngeke ndiluse. Sodlani xa ufuna ukwelusa? Ndingoba wonke umsebenzi ongawenza ndisemncinci. Hayi ngeke, mna ndisafuna ukugqibela isikolo mna ndoda. Sisafuna ugrade 5. Sobe silamba thina ngoku. Hayi, kuyobonakala kodwa mna ngeke ndiluse mna ndoda. Ngeke, uyagula lo. Ucinga sisodlani? Hayi, uzokwelusa uyaxoka. Yabona ke ngoku isehlotyeni, funeka umntu atyale. Ewe, sabuyicinga nale nto, izithole zitshiphu kangaka. Heyi, ewe ziyi-10 rand. Unayo kona 10 rand ngoku? Hayi kaloku nam andinayo, senditsho nje. Kaloku ndikuva ngathi uthetha ngathi unayo. Vele uyibeke apha ngoku ndizithenge. Hayi, hayi, ndina-10 rand yokuthenga zithole mna. Uyeva ke, susabe ndisokolisa, siyayidinga ke le. Siyazidinga nje nezi zithole. Hayi, masiziyeke ezi zithole. Yazi uba kukhona amakhwenkwe amabini adingayo apha. Awukazuve ngaloo makhwenkwe? Amakhwenkwe adingayo, hayi, ndingase ndive ngawo mna. Kona adinga ntoni oomakhwenkwe awo? Ahlalodwa kaloku, adinga into yokudla. Yho, ke ngoku thina singenaphi koo nto ke? Kanti besingene ukubanceda abanye abantwana na? Hayi, singathi sithetha i-10 rand ngoku, sibe siphinde sincede abanye abantu. Singabanceda, mhlawumbi uThixo uzasisikelela. Heyi, uyabona kuthetha into yakudala ngoku. Thina sidinga i-10 rand ngoku. Hayi, mandukuyeke. Ndiyabona uba ngeke ude ubancede aba bantwana. Ngiyambonga Jesu wami, uyayiphendula imithandazo. Ngiyayibonga iNkosi yami. Awusanqabanga wethu, kanti uzifihle phi? Kaloku uyabona nje uba sekuzovulwa izikolo, ndixakekile mna. Nathi sizozivula nje izikolo, wena yintoni wenza unqabe kakhulu? Yinto yokuba kuzovulwa izikolo kaloku mnganam, ndiyatsho nje. Hayi, masiziyeke ezo wethu. Ngena. Molweni. Ewe. Kunjani? Siyaphila, kunjani? Hayi, nazi siyaphila. Mntana. Yintoni na wena? Oh, ndiyaxolisa. Igama lam ndinguKwanele. Ewe ke Kwanele, qhuba uthini? Ndihlala nolwandle, sihlala sodwa. Mna bendizocela umsebenzi. Uthini na Kwanele? Ucela ntoni? Eyi mnganam, iyandothusa le nto itshiwo ngulo mntwana. Uthi ucelani? Bendizocela umsebenzi, ingxaki ekhaya asinanto yakudla. Hayi bo, sudlala ngathi wena. Yintoni engasetyenzwa nguwe ecacileyo? Ndingazilusa kodwa neegusha. Hayi bo, uyaziva Kwanele ubuthini? Ufuna ugrade bani kona? Ndifuna ugrade 5 kulo nyaka. Ungagqibi isikolo enjiseni yakuqala uve ubuye uzokwelusa. Zamela okuba silale sityile. Umncinci kangaka uthetha uba ungalusela umzi iigusha. Ndikaloku ulwandle uzonceda kuba nakumele sisebenzile. Uphi lo lwandle uthetha ngaye kanti? Ushiyeke ekhaya. Kuhle nje unalo nekhaya. Ziphi izihlobo zakho? Eyi, ndingefani noba zikho. Uyabona ke into efanayo akuyiyo. Wena nje yiya ezihlobeni zakho zikuncede. Sazama zasigxotha. Kanti nina nenzani lingaka? Asazi thina sasibancinci. Sibancinci kuxatyana. Ngoku ufuna ukundixelela uba isono sabazali benu sifelwa nini ngoku? Noba kunjalo na usihlupheka. Eyi, kwanele inintsi le nto uyithethayo. Into yobana ufuna umsebenzi umncinci ngaka. Nithini na? Ngubani ofuna umsebenzi apha? Nankuya ehleli phaa. Eyi, iyankwenkwana icela umsebenzi. Qhuba kwedini, uthi ufuna umsebenzi wantoni? Noba ngokuchola amaphepha noba ngokulusa. Ngokulusa. Singalusela igusha nguwe ngokuthina? Uba solala sidlile, kuyobe kugqityile. Ewe ke sowuselusa, ucimba uzovele urhole kwanamhlanje. Kona isikolo ushiya nabani umncinci kangaka? Yile nathi besiyibuza. Chaza ushiya nabani isikolo? Ndizomane ndiselusa ndifunda. Yintsomi yantoni nalo uyithethayo wena? Xa ndingayanga simane kusiwa simane sitshintshana. Kulisa into ecacileyo ke ngoku kulo matshintshwano wenu. Hayi, lo akho msebenzi azochola, makahambe ofunda. Anindiniki nyani na? Yikwedini, umncinci funeka luhambe uye esikolweni. Ndiyatsho ndiba ndizoya esikolweni. Wabhomba tata. Kwedini, sowusile kanti phum phum. Mna ndigxotha nyani. Andinamsebenzi nonto mna, ndithe phuma kwedini. Anendibizi nyani na? Hayi, abandibizi. Heyi, okuhlupheka kwabantwana kuzobacelisa umsebenzi wabantu abadala. Heyi, ikati xa ilele eziko wenza noba yintoni. Abantwana abafunda o-3 bazocela umsebenzi wokolusa, ayizukwenzeka nto apha ekhaya. Izokwenzeka phi ke ngoba sithi nje sinegusha? Yewethu, ndithi asizuqesha abantwana apha. Hayi, nam besenditsho nje. Usuka phi na wena? Ndinento zam isipani. Isipani usitholile ngoku? Hayi, ikati leleziko. Xelele, ungathi uthola isipani wena ungubani? Kodwa ke akufani bendizama. Uhleli apha wena. Uhleli nangoma ufuna ndenzeni kanti? Emiba nawe uyazama. Ndithi uma ndiya kwelaa cala nawe uye kwelaa cala. Incede nini ke ngoku eyo nto? Ngoba uyile kwelaa cala awucholanga nto. Yintoni umsebenzi weyo nto? Ukuzama kufana nokuvela uhlale nje. Mhleli, nawe bowuyozama kodwa ubuyanga nto nanto. Siyefana ke mna nawe. Umntu ozolo bezama apha ekhaya. Kaloku nguwe soloko uzenza umntu ongutata. Ndizibonele obuthini. Mhleli ndoda, akekho umsebenzi wakhe lo. Angeke siphinde futhi sizwa. Kutheni ngathi sihlelise ngayo nje la makhwenkwe? Heyi, asethetha ade azocela umsebenzi emncinci kangaka. Ndimnike lo msebenzi wokulusa igusha okanye ndingamniki. Hayi, zobe ndikhohlakele. Kungcono siwaphe izinto. Ngeke la makhwenkwe akwazi ukufunda ngapha abelusi. Xa sibanika, zobanika kude kube nini? At least kwezi le nkwenkwe beseyifuna ugrade 12 benza uba nethemba le nto. Isafunda u-3? Yho, angeke. Mavume ezityeni, ndiphinde ndibanike la makhwenkwe lo msebenzi wokulusa qha. Hayi, okanye ndithetha ngalo mntwana. Hayi bo, ndivile ukuba okwanele bebezocela umsebenzi nyani eyo. Ish, utsho abo, ewe bafikile. Ke ngoku nina nibanikile. Hayi kaloku ubhuti wakho useko walile. Xa kelile yena wena uthini? Ngoba kaloku nawe umdala nje. Ethu ndikude negusha mna yinto kaSeko. Hayi ke, kushuthi bazohlupheka kude kuthini abantwana. Yeyi, ubuye basizela yakubo mna ndingena indawo kontweyo. Yho, ndithule kodwa ivili liyajikelela. Bathi sebenze emahlathini thina asinandaba, kodwa sibahle, sibahle, oh sibahle, sisebenza ugobiqolo, simba amapayipi amanzi, asinandaba, asinandaba, noma bahleka basemadolobheni, asinandaba, kodwa sibahle, sibahle, oh sibahle. Sisebenza ugobiqolo. Laba basebenza emadolobheni bayahleka thina ngasinandaba. Sisebenza kamnandi kagobiqolo, asinandaba. Oh sibahle.